عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دابا غنشرح لكم لو بلان ديالكتيك وغنتريتي معكم فيه اكزامبل. الا كنتو اول مره كتشوفوا لاشين ما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك والجرس ليصلكم كل جديد. نبداو. بعد ما شرحت لكم البلان سامبل ماتنون غادي ندوزو البلان ديالكتيك. غنشرح لكم لا ديفيرونس ما بينه وما بين البلان سامبل وامتى نستعملوا البلان ديالكتيك وبيان سور غنخدم معاكم exemple ديال هاد البلان dialectique و par la suite ان شاء الله غادي نخدم معكم beaucoup des exemples. On va commencer tout d'abord avec une introduction مقدمة كيف العادة وضروري تحترموا لا لينيا. عطيتكم beaucoup ديال لي زيكسبريسيون تقدروا تستعملوهم باش الا نسيتو شي وحده تقدروا تستعملوا الاخرى. actuellement يعني حاليا dans nos jours dans notre société في مجتمعنا nul ne peut nier force est de constater زائد le sujet يعني كتحطوا من موراها le sujet. Nombreux sont les personnes qui pensent ou bien qui estiment qui voient عندهم la même signification يعني كي نفس الحاجة راه كي pense بحال كي estime بحال كي voit que وكتحطوا يعني هذاك كيف ما كتعرفوا ان البلان ديالكتيك راه فيه بور و كونتر يعني كتقولوا هنايا بور وكتقولوا طونديس كو دوطخ بونس ولا استيم ولا فوا. هنايا الا درتو بونس هنايا ديروا الاخرى. هنايا الا درتو مثلا استيم ما غتعاودوش ديروها استيم لو كونترير. ابري تديروا واحد كيسيون à tel quel niveau ils sont raisonnables إلى أي مدى هما راه raisonnable يعني واش معقولين. ندوزو maintenant ل développement العرض. البلان ديالكتيك كتكون فيه pour و contre نعاود نقولها لكم. دونك نقدروا نبداو هنا pour وغنكملوا بكونتر كيف ما نقدروا نديروا العكس ماشي مشكل. les personnes qui pensent نقولوا هذاك pour مثلا défendent leur point de vue par plusieurs arguments. Tout d'abord l'argument الأول ensuite l'argument الثاني et puis l'argument الثالث. تقدروا ديروا غير deux arguments ماشي مشكل. ندوزو لا دابا les contre. les personnes qui estiment que نقولوا هذاك le point de vue ديالهم défendent leur point de vue par des arguments. نقولوا les arguments ديالهم argument premièrement deuxièmement et troisièmement. دائما كنصحكم ان هاد لي ليان لوجيك يعني هاد premièrement deuxièmement troisièmement ولا tout d'abord ensuite puis يكونوا une couleur différente. مثلا تستعملوا الخضار الكحل والحمر لا الحمر ما ديروش بيان سور حاجه معروفه ان الحمر ما غير pour la correction. دابا ندوزو الكونكلوزيون. finalement نقدروا نقولوا en guise de conclusion on peut conclure en disant que il est vrai que ce sujet a des côtés positifs et négatifs. اي sujet في هذا العالم حيت كيف ما انكم تريتيتو pour ou contre يعني راه عنده des côtés positifs و négatifs يعني باش تخرجوا من باب واسع. exemple يلا on va commencer. Bismillah. Application. J'ai choisi un sujet de national de la boîte à merveilles. Sidi Mohamed a usé de la violence pour régler ses problèmes avec Zineb. Pensez-vous que les recours à la violence soient un moyen le plus efficace pour résoudre les problèmes de la vie quotidienne? يعني سيدي محمد استعمل لا فيولونس باش يتفاهم ولا باش يحل المشاكل ديالو مع زينب. كيف ما كتعرفوا راه زينب اللدود ديال سيدي محمد. قالوا لك واش كتظنوا ان لا فيولونس واش ان مويان وسيله efficace فعاله pour résoudre les problèmes باش تحلوا المشاكل ديالكم. Répondez à cette question dans un écrit argumenté illustré d'exemples précis. كيف ما كتعرفوا ان لا فيولونس عنده يعني des personnes اللي ممكن يكونوا avec la violence et des personnes ممكن يكونوا contre la violence. داكشي علاش اختاريت انا البلان ديالكتيك. On va commencer غنبداو بمقدمه.
une introduction. اختاريت actuellement عطيتكم d'autres exemples باش تخدموهم مثلا. Nombreux sont les personnes qui recourent à la violence comme un moyen plus efficace pour résoudre les problèmes de la vie quotidienne. يعني عدة ناس كيستعملوا la violence لحل المشاكل ديالهم اليومية. Bien sûr ما نساوش السؤال à quel niveau ils sont raisonnables. إلى أي مدى هم raisonnable. شنو هي raisonnable؟ محقون. إلى أي مدى إنهم محقون. D'abord, ils disent que la violence fait partie de la nature humaine. Chaque personne, lorsqu'il est en colère, il peut devenir violent. يعني أن العنف هو فطرة في الإنسان. يعني الإنسان فاش كيولي en colère كيتعصب ما كاين اللي كيقدر يتمالك النفس ديالو، كاين اللي ما كيقدرش يتمالك النفس ديالو يعني وكيلتجئ للعنف كوسيلة اللي كيعتبرها هو أنه يقدر يحل بها المشكل ديالو. Ensuite, elle estime qu'avec la violence, il peut soumettre les gens et par la suite, il résoudre les problèmes. يعني أنه إذا التجأ الإنسان la violence العنف كيجعل الناس الآخرين خاضعين ليه et par la suite يقدر أنه يحل المشكل ديالو، كيظن هو أنه يحل المشكل ديالو. دابا ندوزو les personnes qui sont contre. Les personnes qui estiment que la violence n'a aucun rôle يعني ما عندها حتى شي دور pour régler les problèmes quotidiens de la vie et défendent leur point de vue par les arguments suivants. نشوفوا l'argument الأول. Premièrement, la violence ne peut pas nous amener à trouver des bonnes solutions. أول حاجة العنف ما كيقدرش يمكننا بأننا نلقاو حلول جيدة، لحقاش الانسان يعني صافي كي يلتجئ للعنف ما كيفكرش بالمنطق ديالو، ما كيفكرش بواحد تأني يعني صافي كيفقد الوعي ديالو soi-disant. Deuxièmement, la violence il engendre des problèmes entre les familles, entre les amis, donc les problèmes sociaux très compliqués. يعني الفيولونس العنف كيخلق مشاكل عائلية ومشاكل بين الأصدقاء. يعني حنا أوليو باش نحل واحد المشكل كنصدقو خالقين مشاكل أخرى. يعني حنا أوليو باش نحل واحد المشكل كنصدقو خالقين مشاكل أخرى، كنصدقو جابدين صداع ما بين العائلات وما بين les amis. Si on recourt à la violence, on n'aura plus de problèmes au lieu de résoudre les premiers problèmes. Finalement, on peut conclure en disant que la violence n'a que le côté négatif. Au lieu de résoudre les problèmes, elle engendre d'autres problèmes.